A Nigerian politician has been found guilty of an organ harvesting plot that involves a British hospital. It's the first case of its kind. So Senator Ike Ekweremadu, his wife Beatrice, and a medical middleman called Dr. Obinna Obeta were all found guilty at the Old Bailey of conspiring to exploit a young man from Lagos in Nigeria for his body part. My people, Ekweremadu and him wife Beatrice and the doctor, they say as we dey hear am, hey God, I just pray may not be truth. They say na everlasting kirikiri na im dem dey go, that the offence wey dem commit na everlasting kirikiri matter. Na im be that, because they say na organ harvesting, and organ harvesting, they say na everlasting kirikiri. Na so the matter dey be o. Oh my God, see wahala. Trouble dey sleep, nyanga go wake am. Wahala be like bicycle, say person wan save pikin. To drink with Lady T. Hi everyone, welcome back to this channel, Two Drinks with Lady T. Is your sister, your friend, is your girl. If this is your first time, we just dey post for YouTube. You never follow us for our page, consider to hit the subscribe button and also follow us on our page so you don't miss any of our videos. Thank you so much for coming around again, and God bless you. My people, this story, e don tey now, since last year now we don dey shook our mouth put o. And now dem don talk am say Ekweremadu and his wife and the doctor wey involve for inside this matter, dem say dem don see am say their hand no clean for inside this matter, that na on the 5th of May, very soon, na dem wan judge the matter. How many years or na life kirikiri na dem go go. My people, this whole story na after dem don go court, before we come dey know how dem take arrange everything. Na now na news come dey bring out the kokoko of the matter. Na wow, this life wey person see so, this life, dem say who get head no get cap, who get cap e no get head. According to the news o, how the story take start, my people, make una remember o, dem say Sonia na Ekweremadu daughter, and e still get another pikin wey be boy o. Dem say that one na doctor. Sonia dey 25 years and she dey go university for UK. Dem say 2019 for December, na she come begin dey shout say belle belle. Dem come rush am go hospital, dem come discover say she get kidney problem. So she come dey battle the kidney problem that 2019, battle am, take medicine, take everything. 2020 who side? 2021 na im doctor come talk say there is nothing dem fit do, that e need to change the kidney because e no good again. And the other one sef, e still get as e be, because only the other one, e no go fit sustain e body, because that one sef, e still get K leg. So e need another one. Only one no go fit carry am because that one no strong. Now dem come talk say dem need somebody wey be say e go donate one. Person wey get two wey good, the person go donate one for am so that e go fit take sustain the other one wey be like say e don dey get K leg. As doctor come tell dem, na the father, the Ekweremadu, dem say na senator na im be for Nigeria. Na all these our politicians wey be say dem dey Nigeria, dem get many houses for UK, according to the way dem take talk am o. Dem say dem still get many properties for all over the world. So na the father come say all this one no be problem, na wetin dem go fit do. Na he come call his senior son wey be doctor. He come tell am say, see wetin dem talk o, your sister, see wetin e need, that make e help dem find person wey go donate the other kidney for dem. Na this him brother come say, okay, no problem. He get one of him friend wey dem dey call Obinna, Sonia elder brother, which is the Ekweremadu first son wey be doctor. He come contact this Doctor Obinna. He come tell am say, see wetin dey happen, that the sister, e need donor wey go donate one kidney for am. Na the doctor come say, okay, no problem, that he go fit still help, that make dem find person for Nigeria, then dem come do am for UK, because this Doctor Obinna na UK na he dey. So dem come begin dey find people for Nigeria wey e go donate. Dem come dey find the one wey be say e go match with this their daughter own. According to the news, dem say dem waka far o, dem even go other country, dey check, dey check, dey check, until dem come see this 21-year-old guy. This young guy wey dem see so, dem say na something dey sell for street o. Na dem approach am say whether e go donate e kidney or carry am go abroad, e go live a good life. Dem promise am a lot of something. As the boy don hear abroad now, na e come talk say, "Okay, no problem." Dem come say dem first look am whether e match o. If e match, before you go go. Na the guy say, "Okay, no problem." The guy even dey happy. Ah, na abroad, no be one kidney, he go get one, he go fit sustain. Na the guy agree. So dem come really check am, e come match. As dem see say e match, na dem come call Dr. Obinna wey dey for UK, say dem don see person wey dem wan use for the matter o. Na Dr. Obinna come say, "Okay, no problem." Na e come contact one of him friend again wey be Dr. Chris Agbo. So this Dr. Chris, e get group of something health, something healthcare, all this kind thing, and with this group of people, dem fit dey give visa anyhow to anybody, especially when the thing don come to all this medical matter. So Dr. Obinna come contact Dr. Chris. Na Dr. Chris come say, "No problem." Na dem come process e visa wey be say UK come take give this guy visa. Wetin dem promise this guy? Dem come say dem go give this guy 7,000 pounds. Obelego, 7,000 pounds. But dem come tell am say make e no worry, if dem give am this 7,000 pounds, e go still get better life for UK wey e dey so, because e don already dey abroad. E no stress himself say e wan come abroad again. E go dey live e life for there. The guy agree. So when e come reach the time wey dem wan carry out the operation, you know, dem first dey test the person to know how e take be. So the time dem come dey test the guy now, dem come dey ask the guy question. You know, before you tell person say you wan donate something, you need to carry the person sit down, tell am the good and the bad, let am know. If not, e get as e be, if the person no know wetin e wan do, e need to dey aware say, "See the good o, see the bad o." Dem no tell this boy anything. Dem only promise am say dem go give am 7,000 pounds and e go get better life for UK. Okpari. So when dem come dey ask this guy question, the guy come be like Idodo wey so call here. E come dey say, "Which kind question be all this?" Dem come tell am say, "You know wetin you wan do, so are you sure? Are you ready to do am?" And meanwhile, dem come even say make the guy lie, make e talk say e be their cousin, because normally person wey dey do all this kind thing, you have to take from your family, your relative, you know. So the guy come dey think am say, "Ah ah, which kind question be this? Which kind life you wan come live after?" Because dem come notice say this guy na only 7,000 pounds dem wan give am. Normally, person wey dey do this donor, wey dey donate e kidney for anything, the person dey need to settle the person for life. The person go get enough money wey go take dey take care of himself till the time wey God go take call am. Because as far say na one kidney e get, e get the kind food wey e go dey eat, and e get the kind work wey e go dey do. E no dey do hard job, and food wey e go dey eat, e go dey select. So how this guy wan take meet up with all these needs? So dem come see say the guy no even get anything at all apart from the 7,000 pounds wey dem promise am. So this guy now, e come dey worried with the question wey dem come dey answer. Now e come call dem, e come tell dem say this kidney matter, e no get hand again, e no dey do. Na there na Ekweremadu and him wife, dem come dey tell am say no, ah, how you go say no do? After dem don carry am come UK, you don see obodo oyibo, you say you no go do. No problem. If you say you no go do, we go carry you go back to Nigeria where we for see you, because we no go leave you for here, because wetin we carry you come, the purpose, you say you no go do the purpose, so we must carry you go back to Nigeria. So when the guy come see like that say dem wan try to carry am go back to Naija, na so the guy take run comot for London, the area wey dem dey. E come enter town, e come dey sleep around, dey run up and down. When e come see say e no fit again, na e come use e leg take waka go meet police people, go tell dem say, "See wetin dey happen." Meanwhile, on the other hand, when Ekweremadu and him wife dem come discover say even the guy wey e wan do this donation, dem no see the guy again, the guy don run. Dem come say, okay, wetin dem go do na for to look for another person. Dem no carry am come UK again, dem carry am go Turkey, dem go do am for Turkey. Na so dem do am, dem no carry am come UK o, because that Turkey o, e get the way dem still take dey do am. Dem no even know say this guy, e don go report dem to AK people. Dem think say e just run enter town. So when this guy come reach where dem dey, now he come open mouth, he come dey tell dem everything wey e happen. Na so dem come begin dey investigate Ekweremadu and him wife before dem come catch dem that day. All their own be say the guy don run. Dem no know say the guy go report dem. So the matter dey court since then. We dey try to follow up to know how dem dey do. I know court matter dey take time. The wife, e say e no know one, no two. Dem deny so many things. Just got some breaking news from the Old Bailey, and that is that a Nigerian politician has been found guilty of an organ harvesting plot that involves a British hospital. It's the first case of its kind. So Senator Ike Ekweremadu, his wife Beatrice, and a medical middleman called Dr. Obinna Obeta were all found guilty at the Old Bailey of conspiring to exploit a young man from Lagos in Nigeria for his body part. Their daughter Sonia was cleared of the same charge, and the victim was a 21-year-old street trader from Lagos. He was brought to the UK last year to provide a kidney to their daughter Sonia in an £80,000 private transplant at the Royal Free Hospital in London. So, the first case of its kind in which a Nigerian politician has been found guilty of an organ harvesting plot involving a British hospital, a private £80,000 private transplant, the Royal Free Hospital. So last last, dem don already judge the matter. The judge don knack stick for ground. E don talk say this matter, una wrong for wetin una do, and for that reason, on the 5th of May na im go be the kokoko. Na that day na im we go tell una wetin una wan pass through, whether na life kirikiri or how many years kirikiri or na fine dem wan pay or whatever, na then dem go decide. So the matter now, the oga patapata for lawyer wey be the judge, dem don already dey decide on wetin dem go do to them. While the daughter come dey cry for court because e no know how her life wan be. Though the daughter, dem bin drag the daughter, but dem later leave the daughter because dem come notice say the daughter no know one, no two for inside. But the doctor wey be the Obinna, wey be say na him dey center for inside the matter, dem gbab that one, the wife and the husband. So three of them na dem wan sentence together. So my people, you see this life, eh? What goes around comes around. You can see that this na very big lesson to a lot of people. If we dey talk am say money no be everything, people no dey believe. There are so many things that you have the money, but you cannot solve by yourself. You cannot do it by yourself. That's why God dey share am dey go. You understand? So him think say him money go fit do everything for am. He no know say this our God na great God. So na lesson wey be say everybody need to learn. Whether you get money or you poor, still remain who you are. Because you poor, you rich, e no change anything. Na just the houses and the cars wey dem dey see. Like say na Nigeria na this matter for happen so, this story, dem for don sweep am under the carpet. Na here we for take dey hear say so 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 something happen. Because say na obodo oyibo e for happen, dem no dey take bribe, dem no fit sweep am under the carpet. Well, no matter what, I pity the young lady o, because she no know say her father go go high like that, and she no know say na for poor person hand dem wan for take kidney wey dem wan give am. And the father no even care. The annoying part of this story is that the father no even care to even ask about the parents of this young man, to even tell them say, "Okay, see wetin we wan do o." You know, and even the 7,000 wey dem even say dem wan give this guy is just too small compared to the kind life wey this guy wan live after, compared to the kind things wey be say e go need for his own health. That 7,000, e too small. I believe say greediness e still dey for inside this matter, because dem wan just kpai the guy for nothing. Make una no surprise say after dem don even take the kidney, do everything wey dem wan do, last last dem go kpai this guy, make e for no come out come talk say, "Hey, he donate him kidney o, now he dey sick o, na only 7,000 dem give am." E can even lead to kpaing, Because many things don, don't know how many dem don do like this wey be say dem don sweep under the carpet. Who know how many people dem don carry go obodo oyibo after dem don take their kidney finish, at the end dem go kpai these people. Who knows? Who knows? Na the one we see so, na we see so. Na the one we see so, na we dey talk so. So my people, I no know wetin una think about this whole story o. I would like una leave una comment down there. Una comment, e dey very, very important. Thank you so much for watching. I remain your sister, your friend, your girl, your pikin. Anyone you call me, I dey there for you. True Dreams, Bright Life with Lady T. I will see you on my next video. Bye. There is anything that is bothering you, my friend. Please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will be your strength. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will see.